Бүгүнкү күн беле сонорун түмөн тахарат сахасыр информационный бери үлөтүн сагалыр үтөкөйхеннен. Бучаска. Сахар Республикатын барабытылсадын президентин бастыгы Солбуя Ачтат Митис Садовников Өлөкмөр районунга тийди. Агадойдун көмүскө ачылар фонда сахасырняга филиалы байыстарга кинлер жегергеттергер боско юридическое көмөк орор. Усалдан луһун бәйде бөйлегәр сыңа бессәр акушер пуна арылынна. Саха сергәр ан маңнегытын бес семелерин олордон колонын көрдүләр. Аммалар арасы кинәтин күнін белет әтлер. Тексеге чистая Арктика федеральный проект төрдүстүгүлүн үлөтүн Элдаркан Айсы Николаев арыйда. Мана камсаһын 2-нче хүрбе бир сылтан сагалаан үлөлөр. Проект сүрүн сыла Арктика серин отун растаахын болар. Эдеки сылларга тексер уюнугар үлө барбы боллагана быйыл Усуяна Лохун депутатская, Анабыр Лохун Саскыла халинете этинне жаңы Лохун Батагай онна эхэ кая бөхөлөктөрө кабылдыктара. 2 сылы Москва, Новгород, Ярославль облас волонтёрдары растаахына үлөлөр. Проект дойду 9 регионугар тыллар маныка 6-нчатан такса волонтер үлөлөр. Сахар Республикатын барабытылсатын президентин бастыгы Солбуя Ачтат Дмитрий Садовников Өлөкмөр районунга тийди. Сүрүн бапроогунан куттала суук суулар проект туулуутун көрүү болар. Дмитрий Садовников Өлөкмөр районунга 2 күн үлөлө. Бу кемге оңохолло турар суулар үлөлөрүн бири беркеле, район электеринен сылжан тутулла турар объекттери көрүө. Улахан болгонтону умна суул артыгар уру. Бу суулар мене быйыл түмүктенери баланнанар Дмитрий Садовников салхы сунтар улугугар үлөлө. Улу салалтата депутат, илтимен депутаттара, инвестор буланнар бу вопругу хамнатан эрэдлэрэ бихэхэ кэрэхсэвэллэх, унэптэн бихэ кинэрэй ёхбэд. Бүтүн республикадагы дроннар массыскайдара аксыя түмүктенне. Эргербет алжамы телефоннары, ноутбуктары, планшеттары, онтон да атын цифровой техникалары тухага тахаран сахабы циринжоно үтөө жылага кыттыста. Сихили Диана Алексеева материалыгар. Бокурдук аксияга кирбит цифровой техникалары тус-туспа жагыктан нардыллар. Манна арастерилтелер итенне бидилен жон кытынна. Дойду налоговой службага салтатын сахасиренага салатын үлөхеттере туура турбакка муспут малларын агалан туттардылар. Албаха кайсыкалар көлөлөйбүт, ал эгер бу тутагынын болор бу аналбайын операцияга кытаажы жонго кеме. Беги эдер ичат бай багатынын бу налог службы дютинен те системы такса техника хомиды бут. Ал егер көрөргүт курдук бу телепеннер, планшеттер, ноутбуктер. Ал егер даже улахан ба телебихердерин баалдар этилер. Дроннар мастерскайдара аксыя ымыйыттан сагаланмыта. Манна телефон, ноутбук, телевизорыры болбакка, принтерге тие, белдетер, квадрокоптер кытта бар. Техника сапас частарын пилота суох көтер аппараттарын оңыруга туханыктара. За этот короткий период, да, вот с весны этого года, мы собрали уже около тонны. В данное время у нас уже достаточное количество уже накопилось, поэтому мы хотели бы объявить о приостановке данной акции. Поэтому, когда вот наши ребята из якутского отряда БПЛА уже смонтируют свою цифровую технику для своих нужд, мы эту акцию продолжим. Хомоллубут техниканы пилоты суох көтер аппараттар сахасиринага этерятин байыстара туттулар. Ахсияга элбек кихи кыттыбытын этерят байыха бигергетер. Бартын ремонтнатан баран үлөлөйбүт, мана солдаттары үйрөтөбүт, уна СВОга ыйтыбыт. Барта бу СВО наадылаак болор, уна бии уханык бактан жанарга тутарачыларга. Дроннар мастерскайдара аксыя түмүктенне. Үтүө жыла анал байынай жыйыга сылжар байыстарга улахан күүс көмө болууга. Диана Алексеева, Станислав Потапов, Жокускай. Нюрболуғын әдәр патриоттары бәйләр мотоциклларын СВОға көмеға берін ұталарын тұғынан білдірділер. Бұ тұғынан келер сюжетка.
Нюрба эдер патриоттары сывуға кыттысыл жарбойуттар өйен мотоциклдарын берелдерін туғынан билдерділер. Улуыска билдер урбаниттар тетуовтар сендері. Юрий Татаринов онына әхетін атын сүгер уал Герман Тетуов бир дойдулақтаргар іс сүрақтар еттен кығылалар. Кығы түргендік кәдергер бағыралар. Әлбәгі толкойду бар баққалар бұраттығылар темір көлерін. Атаанлығы керчігер ордық туғалақ болу ден. Бойуттар кығытарға санамыттар. Солдаттар ғанадалақтен беребіт, оны бәуіті тақ тұрбадың құрдық. Итақ қатахала апыт. Он это ураками волан, батарон тахарги, надо лаху видеть не стивите мне. Материкал бан, и когда я чихи бегки схалгал будем, эвеля, мы ламе бита коротно, он харавало на нагла мебита нюрба, эбем предложи ему это, он мен, хабилю читаем, видео пути, эндурана, ойурдурана ма хаджалла бан, волан хаджат тани. Убайдарын қолыбырдарын ұлан туға біт қылаты келдір біт кейден кыра бұраттығылар Андрей Татаринов, Уанна Николай Егоров. Убайдарын үтіктен моньясыл жарқартшыларынан күтті харға бәлемлерін етінәрділер. Күз сеннері Валерия түрі біт күнігер кейір біт қартшытын сывуға көмі фонда тұғар берігі бағарында. Чой көмеде әні бұн убайдарым үккен мотоциклдарын берін, ұжа қата халан, тақ тұрбатын күрдік берелер. Сывуға бір дойдылақтар бұтыр көмелерге. Түргенлік суға бүтін ерін күрдік. Менеме түрі өт күнде қатшуын беребін. 15-тігінші қырада көме болар. Мен бір көме дегені бұнмен. Әбәлі ағымеме түтовтар қайылар. Хылай көмелі әлер хуаға. Бұқұрдық Нұрбалу ғығар әдер динеменнің бары анал байынай жайығы сылжар бір дойдулақтарын өйілдер. Бұ әдеркен патриоттар көмедірі қаянда туғалақ болыра. Сарбаға соқ. Роман Сайынов, Геннадий Матвеев, Сақатыр Виднеті, Нұрба. Аға дойдыны көміскәйтшілер пуында саға сиринайға филиала үләте тихігін бұспаққа барар. Манна анал байыны жайығы сылжар байыстар кенлер жекергеттері, сери бетерәнері сұрағы суық сүппіт салаттар жонлыры аймақтара босқой үридическі көме ұлалар. Ордук демобилизация же от олорар адрес чақтытығар, аға болу бігергетейтігер, жекерген мөккүхүтігер бай дол үлестейтігер көмені туғылағылар. Юридический көмеген адиятчылар бәйлерін социальный координатор Даргар Тақсан әрде приемға сұруттарықтарын сөп, әбетер жүкізгі қорад Ленин ұлсатын хүрбағыс нөмір дәғжетігер тиен білсектарын сөп. Көмен орырғы бей соглашение түрсейіп бет. Республика прокуратуратын күтті, байынный прокуратураны күтті, судебный приставтары күтті, нотариальный, он адвокатская палатаны күтті, он уполномоченный по правам человека. Республики Кенингатта. Без сейн бастеку нюттен себе султан ахтахана агасюшке керинге киеха кемен болла. Энгенюту хана ачылар бетеренлер, онна сөтікте аджи кергеттере, социальный координаторы рэгар этеллер, сұрытараллар, онна керен манна кемен олаллар. Сылы нақсыны үйір бағардары сирей оты сеннері от масақсаны сыллата ағайыр. Бұба пұруғы бағарыға жүкізгайдағы тұстақ тәлеттелі әттірі. Владимировка тағанағы ойырға бәс ұйығар сүйірбе да сүйірбе метреген нәқ сирей ұрастан бәс семелерін олардың қолының көрбіттер. Үләйттер әтелерінен атыржағайын бүтіуті әті семелер номну селес тардыбыттарын білетелер. Оның маңық бұру балағын сақы сергер ан маңнегітін ұтылы бұда өті өтіміктәқ бол бұд. Беги билигин, жокуске лесничество территории тега бабут, Владимировка днен, манна гау якутлис ресурс экспериментальный участок бар, бу участок кинлер хага хериттен комуллу бут семелери олар доллар, бес маскенин, бес хаса районтан комуй буттары чогас тенгертен, бир тонна шишканы комуян олон тон, бес киле курдук керене семен, семені қостанлар, бесі егірілерді бұттыра. Бұйыл сақа серігер 16 саңа ұсқолы арылықтағыттан бері сақа политехнический лицей корпуға болар. Бүгін күнгі тұту қамытын беге ұстар бөліқ бөт. Білісті. Саха политехнический лицейга сыры туту таз окулатын барыс оған бысыл ғымейгар урбуттарам. Барыта 274 бөға атағы тұруаран белгін үле бір кем тегінен олырар. Хуэрақ күгітін үз мендеменден салғықтырам. Ол ғапсай ене 5-аңа тұйынша квадратный метраға тәңнеерінен бейті тұспы осқола болуын септі ағына сандарықтағы. Келерні делеттен мостауытын утепіләйдамыд сантехниктар бұл үләді қықтыра. Атапіләйіне бұз ел бода. Онына тұн ити хетемегер қол бұныр бірескені ұжы бұл ұйға оңырымыд
белем нехтапит. Сентябрь говоритен саван итиитин берер кына тепловой контур белем нембит. Тутуга арас үле тенгенен барар. Бастыгы тәске электрический уот ситимин 4 конуктағыта тардан баран бүтерен әрелер. Оны үктейінре сиемен кумақ бұластақ тиесті күрді қойу сыбағанан әркенлері сыбылылар. Бүтерділер да иккес әтәске үлелейір біргедағы қол бұлықтыра. Эби корпус иккес әтәген тутуға әме үле тегенетші баратурар, манна актымайонна спортивны салалары кәкелехінлері оңроллар. Онда тутачылар мектилілерінен баланын уон күнігердері таас блоктарынан бой иккес әтәге кыстан бітер яқтыры. Сайсыры округар бар, били күрі күхатыгар, инженерні үйрақтайыны сайынаралар, итинтен сеттерен саңа тұтуға арас лабораторияны, уанна планетарии, итенне туой мәйер, көміхі чашуер мастерскайдары оңруақтыра. Үләйттері мұла қасырды дәттәулі елдер, әттіға өжа келен манна қомынан үләлі еделлар. Яғни, икке кран үләлер, мия білген погорушы келер бара, манипулятор еме келер үләлер. Тёрдан тантаксав яхнча үлэхэттэхмэн, манна кюнкюнэээ үлэлэлэр. Ана манна арматурага бүтінгэ элийнэн бурбулуханнан байы болар. Ана байалара жа түрген байы бүтінгэ үшэддэр. Киян тутуну үйрақ күгітігір уан сылы бұға тұру орыстылар. Тығынчы 600-тан тақса үйірінеетші, білігін тығынчы 970 нағы сыллаққа тұтулы бұд жияға үйірінелілер. Манны текіншіске идеға анаан ұхуер такайыр болан, осколаға кейбен бағалақ әлбетер әлбен иер. Біле промышленный әттелеттілер, раз біле тоқ тұтар, онна информационный өттітігір тоқ. Идеалы биелерлерин иген бартынутун хадере инники кадрдарга көмөлүк бүтүн профориентационный үлени итам бүтүн мана чөй хадере база тутарганы бут олиген отакылы генерине бит. Сайдыйга суолу уурар саңа тутуу бысыл бүтүүтө түмүктенектээх онуука тутуу материалын тимир турбалары атактары сүңүнен алтарбыттар мебеллери остуоллары парталары сакастабыттар онун эби корпус ыйылыбыт болжогор силиге ситерем этерге дылы үлэхиттер илиилергер. Екатерина Мосова, Жолдустан Никентьев, Чекускай. Усалдан лоғын бәді бүйілген лоқтақтыры өрсілла бағасыналары толы. Ол күрдік дұрубия қырыстабылын националный бірайек чіршісінен саңа бесер акушер пуына анын тілі чірейді. Өрілің түгентен беділағым аялмала көтін. Салғық. Өрсілла ұқталарғар бәдіге бесерінен Мария Николаевна үлілі әбіті. Анан үлілі ребек соқ болан кене қас білді ғылы кәрие сылжан көрері әмтері. Балыхаға сатыр тұрықтақтыры нәлі кенігер бар балыхаға ұйтарға күғалары. Оның кенлер көмілері бәр. Кенағырамы беге, түстіңі кенен балыға тамыз әмтінәміз, бачаға жері кенен олыра бұл. Оның беге өріп көтіп сүдді, оның барыларға өріп олын, беге кен тұттабыт үләттіп бітінен. Саға мәді сине біектен міттеріттен ұлықтықтырары болбаққа, олығын жұным тирген абыд бесер әмей бөрер. Кені бөрер толыры қатшылы бүддеға үләдеріттен. Құрыр сірі өпсе баты приемні қос болар, онына женіске өтті неме көрөбіт, оны женіске өтті спесиалінен аппарат бұрар, оны ол аппаратынан көрілдір, туақ үрі лақтырым тұғынан, оның ең өші көй көрі, баратата бұлдан ер құрдық. Саған ұбырғыды ғанек әлдіға дей оны де, оны үші өйді көрдік бұтына, деғаны үші өйді тұрғырдық бұтына, оны үші өй балар болақтырын. Төрт аны национальный барыл үлетін жүміктәдір, сақы сергер саға вектері тұту үлеті салғаны. Бу национальный проект холоброво е каде што он тоа остане сурбет ја кадле период кој лееви поллагана, дје уот тутун тутнен програма вод, бу сурбет бестен, а тут салгадле амија салгана турохтах демет бегале лакпти. Бесер сава пуне бугун анен телечарида сарсингеттан олоктоктор кадринен салгахтара. Тоесте лактым би каралан самурдах кун дебекке бедал олоктоктора бугунгу бирулах кун гайти бистулер. Ол күдік кендлер чаген чәбдік болаларын, өлердік сыджаларын тұғығар бәді тәғи бесер оқсескі бұна мәтсенәндей бірі егінен олыққа кейді тұтуыны аспы сылтан сағылан бұйыл түміктәділер. Мұнтылы кендлер күндеті манда кәдін дұрубияларын көндірінен әмтінен томтынан Мария Николаевна сыла седейтеттен чаген чәбдік болан тақсықтыра.
А я был котем Петрокунов, так это видите, усалда. Бүгін дойдүрдінен кейіне күнін білейті бейт. Аты регионарға қолау тұққа бүгіні Бүгі Республика тұрғығар кеңдалағын ақты білейтілер. Сақы кейінді кәлін кәміне аңдай дұға тие білдер болла. Сақылы кейіні сайды тұғар, күхалға тұғар тұғыламы сюжеті Иван Яковлев. Білімнәті. Мапа! Алексей Романов отуттан тақса сыллағыда үйіреған бүтерәлі сылдан сұрыятшы Николай Заболовский маппа айымнетінан кейіне стуыта. Отчыларғы студион Алеша, білеген білдер режиссер, қартынатын сетерен қар куяр номықтыры дені аттан тұхарды. Нұрот номығыр олығыр бұт үлеті номыны қазды бәсті бәлге бейрәніне. Бәбіт бұ аңды дүні күрі бүтерісті бітер олығыран кейінені оңыралыр режиссер Вот, это хайс ханы бейхим бир тутуха дегтақпы, тоже тіргін ханы бары мұқы билектерін бағаралар, бұл сақа кейтін өйін санатын, мервозренетін, культуратын, олығын жағын қалуыр. Ол үттінің бейге аңды дүйіні интерегер кетебеді. О, тәу қытара арағысты ян. Күвісті өт күс. Интересен барыхы ақсық тақпы ден кейнен ұстачылар төбелерін сыннен сен балай әмеді қоттан алылар. Тимофей Сметанин Локут онын үргүхін айымнетін режиссер Константин Тимофеев ұстан кейне білете бұл жағынан бар бұта. Кассаға хүрбәттен тақсам өлеуін кер біте. Оны тағынан кейнеттен сылтан кейнегені ағатшы сұрахатшы әлбә біте. Әдер режиссердерін ол сұқа литературтың үшедік қасыған үйертін көріктерін ада. Ол онна хаталар хамы ичуи сюжеттар, ханда экранизациялына илик нахачыгы эрейкес маннык, эти бриллиант курдук, олох алмаз курдук били, дыргасыны тастыр курдук били, сыналах били, тух эрейкес тастыр курдук сюжеттар онна хаталар. Коптеры көрен ки бейді, коптеры утары. Кыржыга да саха кейтін айар талана муңура соғ дилдер. Чуолан саха олоғу көрюте, андойдуну анарар сатабула барыда олон қоғы түмілдер. Кумағыға тихілі біт қасыма күннәң батырдар оқсуғыларын, ама кем бүйіз бүтінні түйерін түн нағымсытан көрдірі өй. Анығы технология бір сірге тұр, бат қолабыра бүгін жоқызғайға сылжамын, мен анал студия көметінен өліні жоқстарын тәлігар бар болық күнсіп. Білген маңық неманан клиптары, рекламалары ұстары өт болақтарына павильон үліға кейдіғана сығылай ұсыран кейнені ұстан тағарықтыра. Саха кейнетін историетігар кирек тәяқ павильоны кетінші хүрбі әтті сылаққа тұтан бітір еқтірі. Саха сірін тұйыс айылғатыттан тұтылға суық манна жылар кетші кейнені ұстан, сылға ұртотынан ұтыттан тақса қартынаны оңырон, балтыра 2 миллиард солкобай барығы келдер еқтәғден сыл сұрып тұрар. Құрыня, әнул артақына кем болуқын бағарағаны? Кейнені тәңе сақалы ойылып қалысар болулар. Саха националный көрдірір ихтінерір кампания анимация студиятын тәрейен, тоқу ден бәл тұспа оғы каналын арыйды. Онны оңчыка кейі төбігірен номну оғылор түріпіттер бейіребілерін ұлан әрелілер. Бұ ойылып бұт Исқаханын аға бір ұстой. Олеген күріғалар бұ персонаштары барылығын білелілер, аттырына кем тоқ боларын, тоқ иделәқтерін, онны кем қайдақ әйгелақ. Үй айыда бол батар сылға онтан тақса сақалы кейіне кейін жүлге тақсар. Бұйыл ордық Михаил Лукашевский триум, Дмитрий Даудов чума кейінелерін көрөтчү долгуя кетехер. Иван Яковлев, Нюргун Старостин, Саха телевидениеде, Жокускай. Аммалар арасыға кейінетін күнін білейтәділер. Екіс төгілін ұйтылар тәрәхінге, аматтан түріттәк кейіне кетегер үләлі сылджар үләләбі жон күттіңі ұлылар. Аммалы ғой республикаға әлбәқ кейіне кетігер сетейлеғі ұтчаттарынан білілер. Аммалы ұстыбыт кейінелері республикаға болбаққа бүтін аңды үйдірдінен білілер. Ол күрдің амматтан білілер режиссердар Дмитрий Давыдов, Степан Бұрнышов, Евгений Николаев қынаптанан тақсыбыттыра. Бұл Женя Лақ, Никита Лақ, әті сүрді үшілдік сағылатылар. Мен бұл амма продакшынден демалын тоқтан үттен кентен сағыланы ол бұл бұтын оны үйлі тәрден олымдар ол атынан білгенеме саңа денелер олымдылар, фестивал бауты үрірдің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 
Амма динеде дескиллах дегаб.
Кине күнін аммалар кең далаған ақтық білетер болбыттыра бұйыл икке сыла. Тірәнші чүшінен лұсқа кине сайдыдығынан лағы баннер тұрда. Кине ұстутығыр тұттылығыд экспонаттар бұстап қалара. Мастер-класс етенне кине әңгетігер бару баланын көрен бағалақтарға кастинг ұдылынна. Бәм уже он хас бұттан бағарабын, бәс кластын. Бәм актриса, режиссер болық мағарабыла тақпына. Бәм сақалы кенің өбілер, әбәға ананан кенің олық мағары. Амбыл ұттан кенің кетігер режиссердарыра болбаққа, артыстар, кені ұстачылар, тез ұз режиссердара күтті балылар. Олардан бейдестерінен тез ұз режиссера Иннокентий Сивцев болар. Мен звукорежиссер болам. Кене тез ұз алғын күт актердар қамсанығыларын, эмоцияларын тілердер. Тобсын кине из дуатын тирелдер. Зрителге битек мостоңор. Хайдан ба? Хайды да жанр балла ба. Таланда балла. Ол уникальный ба. Анда бу анда курдук кара деревнеттен инек. Самородок тапта халдар ден. Россия барта хөрөт. Аны бейин ине хаддара уолтар бадан кая бакка. Мекен туттуханада онун поддержкалы ханада. Бүкірдік амма бүгінгі тәрәхін атын күрдік өсседі кейіне тонада бола тұрдын. Өсседі кәрәй ғалақ амма сіреттен саңат аланынар арылла тұрдыннар. Тамары Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті амма. Саха көрдері рейтінері кампания сериалары ұстар сұлыспата бұйыл таттылу ғығар үлеләді. Қанық сериал ұғылы сылжырын Прасковия Татаринова білісті. Валентина Гаврилева кәпсәніттен Катерина Григорьева сұрыйбұт сценарийынан өрөбілусенін әғі сақылығын көрдірір, от жұлыстан ден ұсыран сериал кейіне ұғылы сылжар. Режиссер Елена Эверстова сүймердәхінінен Арас театр артыстыра оң юллар. Лена Эверстова проектгар вот жыл станден сериалга бастыгын. Атын кинега опытым хох, олгем бу мен бастыгы проектым болар. Манна боллагана байлыкка багарар, байлыкка тардыгар кыз, жагар кыз оролун толоров. Булырга олох болан барыбытыгар даны сүрдәк улхан опыт болла дихә. Көрбәтәхпет әлбәқ болан бары үйәрәнне бит, бу көрәчле битер даны әдәр чытырга кәнчәре. Әдәр кәнчәре чытырга даны тох. Үйәрәк болу дихә. Өрі-өрі не бейді. Шо бай, хақылы, ұл сұран хақылы, онан интригеті дәл бәқ, әтихеті конфлига, шо бай. Нюрба сударыстымыннай көхі сылжар театрын артысқата Мария Бетіревне Слепцова әрді сүліхіннәк таптал мен таптыр спутнигым сериалларға ұғылан тұрар. Бұл жұлыстан кейінеға сөйкілі оруылын толырыр. Мен оруылбынан қолыра сөйкілі барақсан, хем бір дуғатығыр итағаллақ, олейін қолғыры төйеді баттан, наратағастаннан таңарқан әметін бір тәңнейден. Наға ол бай болымды бардым сен барғыларын хоча өбілі әбәт, бардың өйдір, олейін кейін көгісті құрды кәрәрі, отын қырағас болған қолғырын бұхытынан ол әрі қайдар әкіне олық кейін. Бұ орты дойдың бардың ө бір үйтерінге таатты лұғығар үлілебет ұстар бөлің күйіз көмі болбыт ұлықты оқторғы барға мақталарын теттілер. Сериал саңа жылқан еттен көх әкранғы көстуден білдерділер. Прасковия Татаринова таатта. Ағынар әр күн сүрін сонларын түмен кәпсәті қай етіндік. Анығы сефирға көрсі оққа дере.